Ok, vai, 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 vai Bravo Bravo Ok Vai Siamo a vendarci Certo, la luce Oh Hey Put that there E qua Eh Certo Buona notte Buona notte Buona notte Buona notte Molto meno Buona notte Molto meno No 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 Ok Ok Oh Oh Ok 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 Grazie Enorme Lo sbarillo Eh Troppo tardi Tu le Ok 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 Noi ci proviamo se ho l'accesso, noi stavamo di là, sono bellissimi, qui ci sarà grove e qua giù ci siamo noi. Che lavoro che fanno qua le televisioni, in Italia se non abbiamo una cosa bella a fare, quindi ci sono tappi, ci sono tappi, Andrea. E' questo che devi fare, hai capito? E' un po' il freddo, e basta, non hai dato male, stai in quella, stai in quella, stai in quella, stai in quella. Grazie a tutti E non tenere, non tolto Non devi guardarlo ma devi sentire Che significa che se sei dietro portato non deve aspettare che avere lui Grazie a tutti Non c'è la regola del swing up now As long as you get up Ok If you put him down Do not hit him on the floor Se non metti per terra non colpito Non metti per terra Yeah I've got the answer here on the floor I don't mind on the way down Another one, no problem Do not on the floor Ok? Se stai colpito va bene ma non sei partito If you go down You need to get up Tell me you can fight If you get up like this Cut man If you get cut I'll not panic I'll let you get back to your corner Ok Se ti incarisci Vai in panico Ok Io l'ultimo No l'ultimo Dice che da la chance di tornare prima l'ancolo Di far costruire l'ancolo Poi decide Dice che se posso fare il messo Vedi che l'occhio Se il sangue va nell'occhio Ti piace You can't win the fight on the floor If he hits you low I'll deal with it By warnings, points Or a throw him out And it goes the same to you Dopo passo Lui dà il richiamo E poi decide In base alla gravità I type 5 minutes I've never seen a 4 I type 5 minutes No me A minute Non c'è il massimo C'hai il 5 minuti Ok Dice che non l'ha mai visto Un pugil Dice che non l'ha mai visto Dice che non l'ha mai visto Dice che non l'ha mai visto Any questions? Comanda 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 You're on 6 Coupan Thank you Cheers Ok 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 Hai stiucuto sulle mani Mi sembra che tu c'era con Dragura Un mato Hai C'è E così c'è E che è Sì Sì Ma non è giusto Perché il groppo Ce l'ha spogliato io da solo Chi mi devo chiamare? Oh Chi mi devo chiamare qui? Grazie. bravo ti è piaciuta la... la... il piccolo laguna? non ce l'ho mai mangiato vanno a facciare il piccolo ah sì no ma intorno chiesti Grazie a tutti. Grazie a tutti.